Kung ano pa thiri ba singdo na kung hujik matam gi chanabi ki matung na pai ba ko Instagram Facebook WhatsApp season ba yam singdo madugi blog list ta changla ga yengwa madai da nagoda yam thina ngau jaba nangum nangu yam thina pam jaba nangu yam thina thamoi sina nung si jaba myo do nangi blog list ta soidna la rangani ba nupi da sunupi masak phajaba kya ama laigani ba khoi nu pa sing khaliba masigi masak phajai he nu pa kya ama koram dau ma ali ka hina sombadi masigi wakhala simye khuding makna khanmana maram oraga ko nupi se single agum laidoni ba aduga nupi se sumagi matamoi nupa matang koijage khojage ka khangani ba adubu kanamata na habiraktre su khalibe siba masigi matang asida ikhogi ikaiba masak khangda yam sak thiba nupa mana ga chalang laga ga khogi ai nangu pami nusi ga haira kholaga matam kha koi tan tan na ba kan nupi se su pa se dum inghalak pagi matungina nupa koning bagi matungina go hoi ha haira ga yathuk khidoni ba aduga matam amada khogi on average nupa makoi gum basina nupi masak phajab singse pura ko ko pa tholo ko matang asib nupa masak phajab singse na ekhogi yam chakcha doini ba aduga loina na ko alo badai wari macha matam bijaram ge ba ekhogi matam pumba ge ba ekhoi nyoi khudimak lai ni ba ko lai acho acho temple gum da lai khuramba chatpa matam da nang phajana ekhoi thamoi nung da iswar khakta solaga chatkani ba ekhoi mandir gi mapan da iri ba wahai wata sing the nyoi khara khakta nam param gani nyoi kya ma pa da bi da dum iswar khakta ning salam gani ba mandir gi mapan da kari haina i ha da chara hen bana iswona harau ga da ba oiraga di numit mari mangani hapta ama tha ama ekhoi gi chakni ba kya ama na chara hen dina leiri ba se makhoi gum ba mi ase masi khwai da gi lai ba phra bani hai duna matam pum da ekhoi chara hen bana kaidong da iswar harau ga da ba natte ba thamoi sing na nang na kari ma iswar ama buning chara ga di thamoi sing na ning jau ba nangi nanata kana gumba amana nangonda kari gumba nangna ngamgadaba mongi matungin na mateng ni bala pa thok laga diko nangna ngamgadaba oiraga diko soidana mateng pangbu ba kanana khangi miyoi ba duna iswar gi manakta chatlaga yam thina wana magi mateng pangbi magi awaba kaya asa share tawram basu iswada magi awaba punamak magi pusida thuli ba awaba punamak ki wari ase reram basu isona nangna magi mateng pangbi risu haiduna nangbu iswar saraga nangonda nangi manakta miyoiba adubi inchalak pasu maram asina nangi makutta lairagadi anagumba khogi awaba taba miyoi singda matam pumbada mateng pangna matawbuba kanana khangi isona nangbu magi mafamda iswar saduna handakki mapoki oina nangungbu iswar oina thabirakpa